Elōñ ro rej kautiej er ilo ṃanit. Ekwe, ej men jejjet ñan lōkōt er ilo unin kōnono kein ad, kōnono kein ad ilo jọteen in. Im barāinwōt ñan kile aolep rikaki ro jemed jān eklejia ko ad ilo jukjuk in pād in. Aolepen rikaki ro kab kōrā in rikaki ro im kajjojo member ro jān eklejia in, ñan barāinwōt lewōj an baaṃle kein an wōj naan in kaṃṃoolol ilo jọteen in. Im āinwōt ad kar roñ an rikaki in kar kwaḷọk, ej ba iien mej, ekwe ej iien ad wōj ellolo ad. Im jekdọọn juon kar ṇa kajjien, ña ij itok jān aelōñ eo amro eti, jān Pikinni ak Kile, ak koṃwōj itok jān kajjojo jikin ko ilo ṃajeḷ. Im kajjojo ej pād ijin ilo ad wōj pād ilo community in an ṃajeḷ. Ekwe ña iḷak reitok reitak ij jab ruwamāejet, ij jab mijak. Etikḷọk aō būroṃōj kab ijeḷā aolepen ajri rein nejimro kab aolepen baaṃle kein kōn kobatok in ad wōj im ad wōj itok bwe jen pād ippān ilo iien kein rekkadu kab reiek. Ekwe, eñin bōlen ijo imaroñ in kwaḷọk ilo jọteen in rainin. Iban itok im kwaḷọk elōñ naan ko bwe eḷap an baj alikkar ta in jej pād kake. Ak ilo kile im kaṃṃoolol leḷḷap rein kab aolepen rein jeiū kab jatū, koba ajri rein nejimjeañ ilo aer letok iien in bwe ñan bōktok naan in kaṃṃoolol eo ñan jukjuk in pād in an ri-Ṃajeḷ ilo Spokane in. Ej juon wāween eo eḷap an eṃṃan. Koṃeañ in dāpij wōt ṃōṃan in koṃeañ ej loe. Kobaḷọk ippān aolepen eklejia kein ad wōj ilo jukjuk in pād in. Jekdọọn denomination jān ta, ak jej aikuj in respect er doon kōnke Anij in ekar kāālōt kōj wōj im bōktok kōj bwe jen kōṃṃane jerbal in ilo Spokane, Washington in. Ekwe, āinwōt aō ba eban lōñḷọk naan ko, ak ñan ṃakūtkūt ko iturin leḷḷap in jined wōj kab jeid, jibwid wōj im kadkad ko ilo ṃanit. Ekwe, aolepen ṃakūtkūt ko ilo renaaj jeṃḷọk ilo raan eo ilju, ilo 2 awa raelep. Im ñe ejjeḷọk aṃ ṃōttan ñan raan eo ilju, ekwe aolepen wōj ilo nukun in, baaṃle kein, kōmij ṃōṇōṇō in bar karuwainene tok eok ñan ad wōj kōjeṃḷọk men otemjej ippān jitōnbōro in ad wōj eo me naan in ṃakūtkūt jān kōj. Ekwe, naan kein reitok wōt, Anij en eṃṃool, im ñe eṃōj ami jijet ijin. Ñe rainin politician eo ej jutak wōt ñan rainin, eṃṃan wōt. Ej leḷḷap in, leḷḷap in. Roman kab, ñan, Deacon Roman kab rein deacon, Deacon Eddie. Raar jet ro me raar rūtto ñan ña ilo tōre eo. Rainin, ekwe aō kiin in tōmak iiō rainin. Elōñ men ko in wōnṃaanḷọk ilo jerbal an Anij im kwaḷọk jān rein. Meñe raar jerbal ippa im barāinwōt etal ilo bar tōn ami nejin eo juon, āinwōt ke raar ḷotak ie. Raar ḷotak ilo tōn ami nejin. Ekkar barāinwōt aikuj bar etal bwe ijo raar ḷotak ie. Ak ewōr joñak ko raar barāinwōt likūt ippa. Rainin ña juon eo me maroñ in kōpooj iṃaan karan ilo etan Im jeḷā ke Anij eban meḷọkḷọk men in baaṃle in ear kōṃṃane. Raar kōtōprak naan eo an Anij, jerbal in bwe en maroñ eddek im pojak ñan an kōpooj kōjwōj armej ro an kōjwōj im pojak ñan Irooj. Kōn imaroñ kajjitōk ippān aolep ro kein jān ilo jọteen in, kōjwōj im maroñ in kobatok ñan kōṃṃane jeḷā in ippān baaṃle. Kain kaṃṃoolol eo. Koṃwin jab būroṃōj āinwōt armej ro me ejjab jeḷā kiiō. Ak koṃwin lōke Anij. Anij enaaj kōjerbal ro otemjej ren raar tōmak ilo Kraist, āinwōt an kar kōjerbal Kraist. Jouj im pād ijin kōn juon kōjatdikdik eṃṃan im juon kōjatdikdik eṃṃan. Ṃokta jān an leḷọk ñan juon iaan ri-kaki eo, bōktok juon eo jān Baibōḷ, bōktok jar eo an jọteen in. Im enaaj an juon ad kwaḷọk am kaṃṃoolol baaṃle in, leḷọk in, ej pād ilo jọteen in. Im enaaj al kōn al in ñe eṃōj jerbal eo kein, jouj im bōk juon men eṃṃan jān e. Kōṃṃan karikiki al in ñan kōrā in kein ej ba bwe bar jab ejjeḷọk. Etan kein jenaaj jepekḷan iṃaan mejān. Jenaaj receive aet im bōk leen. Jerbal tok jān jerbal ko an. Ñe eṃōj jerbal in men kein jenaaj jepekḷan iṃaan mejān. Jenaaj receive aet im jerbal tok jān jerbal ko aṃ kwōn joor im kate eok, kate eok, kate, kate, kate wōt eok. Jerbal jān jerbal, jab jān lik, jab kōṃṃan. Jisōs, Jisōs wōt enaaj jipañ eok atar, atar, atar eok kwōn joor im kate eok, kate eok, kate, kate, kate wōt eok. Jerbal jān jerbal, jab jān lik, jab kōṃṃan. Jisōs, Jisōs wōt enaaj jipañ eok atar, atar, atar eok kwōn joor im kate eok, kate eok, kate, kate, kate wōt eok. Jerbal jān jerbal, jab jān lik, jab kōṃṃan. Jisōs, Jisōs wōt enaaj jipañ eok. Atar, atar, atar eok. Im eḷaññe ri lōñ ear, eḷaññe ri lōñ in jemān bwe eṃṃan, bōktok naan eo an Anij, bōktok naan in kaṃṃoolol im jabdewōt men eo ej kwaḷọk. Kobaḷọk wōt ilo aolepen naan in kile kab kautiej ko ṃaanḷọk. Bar juon alen kaṃṃoolol baaṃle in kōn ad kōṇaan letok jidik iien ñan kōm jen jibukwi 10 jiljino Sam ilo 15 eoon, juon iaan ko kein ej ba, men in aorōk iṃaan mejān Jeova ej mej an ro reṃṃan an. Ej kōjerbal naan in precious. Juon iien aorōk, jemaroñ in kajjitōk in doon ta unin an aorōk. Bwe jej lo ilo naan kein bwe ejeṃḷọk, jaar bar ḷọk ilo kōnke ko ṃaanḷọk jān aolep eñtaan. Eñtaan ko an kōḷmānḷọkjeṇ ko ad ilo wa ko ad elōñ kain. Ej bōk iien bwe jen kōmeḷeḷeiki. Ak ej juon iaan men ko reṃṃan im jerbal ñan aolep eñtaan. Jisōs make ear ba, koṃ letok ñan ippa ro otemjeḷọk rej ṃōk kōn aer ineek men ko. Ij tōmak bwe kōj aolep āinwōt armej.